Ichimoku, qué bien me salió. Ichimoku Fibonacci. La vela, la sagrada, la esperada, la consuetudinaria vela del viernes. Hello, my friends, hello. Tanto tiempo no los veo desde el miércoles. Y ayer estaba haciendo un pequeño viaje en Uber y, y el chofer me dice, amigo, hay que invertir en la bolsa. Él no sabía que yo soy Ichi. Me dice, amigo, hay que invertir en la bolsa porque la bolsa está pum para arriba. Y yo en ese momento saqué mi blockchain y anoté, hay que vender. Hay un viejo dicho que dice que cuando un taxista te pasa la información, es momento de hacer exactamente lo contrario al mandato que está incorporado en esa indicación. Este es un viejo dicho, no es un invento mío. Había otro, ¿qué película era? De Inside Job, creo, decía, que cuando la sangre llega al río hay momento de salir a comprar propiedades. Más o menos tienen el mismo corte. Pero lo cierto es esto, ¿no? Sabemos que cuando Doña Rosa compra es momento de vender. Cuando el vulgo, cuando el mundo no especializado se interesa por aquello que vos estás inmerso, bueno, pues es momento de cruzar la vereda. Y esto no es novedad, esto lo venimos diciendo desde hace muchísimo tiempo. Bueno, y efectivamente, esto yo lo vengo diciendo desde el muy inicio de los tiempos, desde el muy principio de los tiempos vengo diciendo en Bolsa para Principiantes esta situación clásica del pase de manos fuertes a débiles. E insisto con un concepto que lo vengo también señalando, y esto no tiene análisis técnico, esto es solamente sentido común, como decía alguien, el menos común de los sentidos, y vengo señalando que no todo el comportamiento de la bolsa es el mismo, hay papeles que son cíclicos, hay papeles contracíclicos, hay papeles que siguen la corriente y hay papeles que no siguen la corriente, pero en términos generales el Merval es una suerte de expresión promedio del conjunto de los papeles que cotizan en el panel del Merval. Esos, no sé, hoy son 26, 28 papeles, no los tengo actualizados. Y en general se mueven en masa, pero no todos están en la misma situación relativa. Cuando yo hablo de situación relativa, e insisto con este concepto, discúlpenme porque ustedes me escuchan y dicen este es un pesado porque insiste, pega lo mismo, pero bueno, hay gente nueva, hay gente que se incorpora y lo que digo es, no todo es lo mismo, porque no todos los papeles están en máximos. Hay muchos papeles que están, digamos, que si este es el movimiento del Merval, muchos papeles están en máximos, pero muchos están en alguna parte de este desarrollo. Entonces, en situaciones como estas, todos caen. Cuando caen todos, pero tiene muchas más posibilidades de pegar un recorte aquel que tiene mucho estiramiento, aquel que está en una zona más neutral. Y también va a caer mucho aquel que está en una zona de mucha debilidad. Entonces, esta es un poco la situación de lo que estamos viviendo en estos días. En absoluto es una baja preocupante, en nada, todavía tenemos que llegar al techo y yo estimo que vamos a llegar. Este es apenas un recorte, un sano recorte, un escalón, un descanso, ahí está, un descanso de escalera que está en el medio. Ustedes saben que cada 8 escalones hay un descanso, entre un piso y otro suele haber entre 16 y 17 escalones habitualmente, y cada 8 escalones, no estoy diciendo bien, cada 16 escalones, porque puedes hacer un tramo entero. Dije cualquier huevada. Pero el descanso, cada X escalones tenés que poner un descanso. Y esta es la situación. Está actuando de descanso para seguir arriba. Los descansos, esa parte donde no hay escalones en la escalera, lo llamamos figuras de solución de continuidad.
Es decir, se discontinúa por un instante, descansan y garantizan la continuación de la tendencia. Esta es la situación del Merval, lo venimos diciendo en los últimos videos, mucho recorrido, velas, ¿se acuerdan que acá me está faltando en este dibujo, pero se acuerdan que más o menos por acá habíamos dibujado un rectangulito así, una banderita? Esa es la... ¡Qué boludo! La dibujo y la borro. Este es el descanso, ¿ok? Ahí empiezan las velas chicas y acá tenemos todas velas un poquito de más desarrollo. Acá tenemos dos cortitas, una grande, la del día martes, a ver, viernes, jueves, miércoles, martes. Esta de acá fue la vela grande y hoy hicimos nuestro primer recorte que terminó con una mecha inferior poco importante, pero tampoco invisible, al contrario, una linda mecha, pero nada que diga se terminó. Para que la mecha sea de esas se terminó, debería ser un pin bar, por lo menos, ¿no? Un pin bar sería una mecha, no importa si roja o verde, discúlpenme un segundito, una mecha de esta naturaleza. Entonces, si nosotros tuviésemos una mecha de este tipo, lo que estaríamos diciendo ahí arriba, ¿no? Lo que estaríamos, una posible interpretación, porque la verdad que en los patrones de velas, hasta que no tenés la vela del día siguiente o la de 2 días después, no sabés cuál es exactamente la figura, pero esto sí está diciendo que hay como una suerte de, como siempre decimos, una zona que los toros dicen, muchachos, esta es la mía, acá no se metan. Pero lo cierto es que los osos te la metieron, y te la metieron bastante. Acá los osos te la metieron un poco, no me animo a decir que es un bullish engulfing porque se llevó puestas 2 velas cortas y no llegó ni a la mitad de la vela larga cuando retrocedió o recogió para arriba. Pero definitivamente entre la lucha de osos y toros hay una estocada, y no solo hay una estocada, sino que los osos se quedaron en territorio de los toros, ¿ok? Se llevaron puesta 2 días seguidos y penetrado el día martes. Esta es la situación del Merval, esta es la situación promedio. No quiere decir por eso que Volt, PGR, estén impactados por esta situación, ni quiere decir tampoco que estas bajas que se producen en estos estiramientos, cuando yo digo estiramiento me estoy refiriendo a la distancia. Una de las formas de medir estiramiento es la distancia que hay entre la media móvil de 20 y el precio. Cuanto más largo, cuanto más espacio hay acá, más posibilidades hay de que venga un recorte, que el recorte pueda llegar, por ejemplo, a los 23.627 puntos, que es el máximo anterior, y a partir de acá, después de este recogimiento, volver hacia la búsqueda del techo del canal. También existe el método del APP 1.0, acá nos va a dar muy cortito, pero en fin, hay muchas formas de poder trasladar. Esta sería una, por ejemplo, esta sería otra. Ponemos el mouse acá arriba, lo ponemos acá abajo, proyectamos esta pendiente, la proyectamos acá arriba y me está dando un recogimiento hasta 23.266 puntos. O sea, que esto sería el panorama de máximo recorte, de máxima corrección. O a este punto, el APP 1.0, o en su defecto a este máximo. Repito, este es el escenario más pesimista. Un escenario, digamos, más neutral sería que en esta zona empiece a triangular, a flaguear, a hacer una bandera o un banderín o alguna figura que nos mantenga en lateralización durante un tiempo antes de volver para arriba. Los indicadores
principal, es el principal indicador que no está acá, sino lo tengo a mi derecha en otra pantalla, está diciendo que hay 327.700, no, eso, sí, variable, 327.799, 327 millones, perdón, 799.600 pesos los que se jugaron entre CDRs y acciones. Muy poquito de CDR, 6.700.000, y 321 palos fueron los papeles contra 570 creo que se hicieron ayer. Con lo cual tampoco es importante el volumen que tuvo hoy, no fue una salida, una corrida, no, fue expectante. Ustedes vieron que hay papeles como Vol que estuvo en cero toda la jornada. Y ahora vamos a ver PGR, que siempre es nuestros dos papeles estrella, por ahora siguen siendo Volt eternamente, ya saben que Volt está dedicada a la hinchada, a la popular, y PGR, como vino con esta suspensión que estuvo 30 días, no la incluimos en ninguna cartera premium, por lo tanto la seguimos dejando para la hinchada. Así que el principal indicador es el volumen. El volumen es casi todo. El volumen es casi todo. Y el volumen es un volumen tranqui, no pasa nada. Una baja razonable, un volumen de baja razonable, todo fue razonable. 1.5, 1.7, por ahí anduvo todo. No hubo ningún papel que esté en una situación para salir a correr. Bueno, volvamos entonces a los indicadores de acá abajo. Se acercó el trigger, el disparador con el MACD, lo vemos siempre, y reculó, acá está, este es el más importante para mí, reculó el RSI. Eso es bueno porque nos va a permitir que una profundización de esta baja hasta cerca de los 60 puntos nos va a permitir una holgura para salir, un espacio, un upside, un espacio superior, para salir en la búsqueda del techo del canal. Y ahí sí oraremos, rezaremos y haremos cualquier tipo de acto de fe que permita saber hacia dónde vamos. En tanto, hoy el petróleo estuvo muy mal, por eso fue golpeado mucho Petrobras afuera, en menor lugar acá, pero la verdad es que Petrobras sigue impecable, sigue intacta. PGR, nuestro papel estrella de la semana, que estaba anunciado que iba a salir de 14 y después de un par de puteadas en videos anteriores me hizo caso, un papel con un lindo dibujo técnico, fíjense, buena media móvil de 20, sale cerquita, supera este viejo número de los 14 mangos, lo supera con crecimiento de volumen, le falta mucho volumen todavía. Estos son los volúmenes que me gustan en PGR. Estoy hablando, hoy hizo 1.000.000, que es el promedio de los 90 días, pero yo estoy hablando de volúmenes que estén más cerca de los 3 millones. Pero bueno, el mercado, el capital es cobarde, es cauto, y hoy, en un día adverso, y esto lo dije en varios tweets que me preguntaron, un día con índices negativos, un papel es raro que continúe después del rally de ayer, de haber arrancado cerca de los 13.40, no sé, a ver, 13.50, ¿dónde arrancó PGR? PGR arrancó en 13.65 y llegó a 14.70, eso es un peso en un papel de 14. Es lógico que en un día de clima adverso, lluvioso, descanse. Y descansó con un doji de indecisión perfecto, prolijo. Intentó salir a última hora, pero dibujaron un doji. O sea, esto está dibujado a mano por un artista llamado agente de bolsa, algún grosso, que lo colocó en esa situación. Si vamos a un gráfico y descomponemos en 15 minutos, ustedes se dan cuenta que cada vez que quiso pasar los 13.60, 13.70 fue el máximo de ayer, o 13.75, no me acuerdo, y no pudo, dos veces intentó pasar 13.60, tenía las condiciones para hacerlo,
no lo dejaron y lo llevaron abajo de la media móvil de 20 en 15 minutos. La verdad que un comportamiento de lujo, porque un papel que hizo 13.70 está cerrando, perdón, 14.70 está cerrando en 14.35, está súper consolidando en el día todo el recorrido de ayer. Yo particularmente en 14.40 hoy cargué un poquito más, después de haber dejado ayer algunas y me salió por suerte un poquito de culo bien, en 13.65, algo así. Bueno, pero yo de juguetón nomás. Esto es lo que pasó con PGR, la vimos en la diaria, la vimos en los 15 minutos y todavía es muy joven para verla en semanal porque tiene un historial bastante errático. La primera parte, este gap ya es viejo, tiene un historial bastante errático en los últimos, anteriores a los últimos, sí, diría, desde el principio de año. Este papel, como yo siempre les digo, este papel se hizo visible en los últimos 6 meses, ¿ok? Donde tenemos la generación de volumen. Antes el papel era súper errático y te hacía 17 mangos con tres locos que la movían. Bueno, así que ahí me quedo clavado eso ahí, vamos a correr esto acá. Este es un punto de mira que tenemos todos, que es ese famoso pico de 16 mangos que hizo, 17 que hizo el día de la locura de el levantamiento de la suspensión, pero nada que quejarnos, hacia allá vamos, hacia allá vamos. Hoy decía alguno en algún tuit, ¿será la Mirgor de lo que viene? Todos queremos que las cosas vuelvan a ser Mirgor o vuelvan a ser Bitcoin abajo de $1. By the way, no les voy a hablar de Bitcoin, simplemente les voy a pedir permiso un segundito que me dejen ver cómo está, porque está muy bueno lo que está haciendo el Bitcoin por estos días. Esto es semanal, pero está haciendo una corrección más que interesante y brindándonos una oportunidad de entrada a todos los que estamos queriendo agregar posición. Esto lo dejamos para el domingo cuando hagamos el análisis, pero a manera de adelanto y simplemente desde el aspecto técnico, no me voy a poner en believer. El Bitcoin lo que está haciendo es tratando de decidir qué hace con este rectángulo clarísimamente dibujado. Acá hay una situación de máximos. Me encantaría poder, yo lo estoy siguiendo muy de cerca. Es un encanto, es un manual de análisis técnico lo que está haciendo el Bitcoin. Es muy, muy técnico. Él respeta los 61.8, los 21.20, la EMA de 20, el Tenkan, el Kijun, bueno. Pero, disculpen, estoy con un poquito de tos. Pero claramente hay una baja muy importante con volumen y una suba. Estos son datos que quiero compartir para que ustedes entiendan. Esto puede ser Alvar, Carboclor, Piricucha, lo que quieran. Todo esto que les estoy diciendo no tiene que ver con el Bitcoin, sino tiene que ver con la lectura del análisis técnico. ¿Ok? Un doji con muy poco volumen está correcto. Una baja, por más que tiene una mecha importante, con mucho volumen, guarda. Una suba, a esta altura, la media móvil de 20 está mucho más empinadita que a esta altura que está volviendo para atrás. Pero lo cierto es que lo poquito que subió lo hizo con volumen en baja. Esta es una divergencia, no coincide, no sube el precio, no sube con el volumen, con lo cual nos podría estar anticipando una baja. Y por otro lado, el dato más interesante, si me permiten, como aporte del análisis técnico y nada más que eso, está en estos momentos trabajando sobre una importante divergencia entre el precio con máximos de precio ascendente y con máximos de RSI descendente.
Yo sé que les hincha a muchos de ustedes que yo mencione Bitcoin en el canal que no corresponde, pero no estoy, como les dije, no estoy hablando de Bitcoin, sino que estoy hablando de parámetros técnicos, netamente técnicos, y fíjense cómo eh, cuando hace un cuando hace una profundización del RSI entre los dos picos de precio y lo vuelve a cruzar, es donde se produce el quiebre el activo. Hace un pullback al RSI y vuelve a caer. Y preanuncia más baja, pese a que ahora está en 53, hace un ratito estaba en 49.6. Con lo cual, eh, mi visión es de extremadamente cauta, porque cada vez que el papel, digamos, acá reaccionó puramente, llegó a la media móvil 20 y dejó un pin bar muy interesante. Entonces el momento de compra era o de alto riesgo, acá todavía estaba para comprar acá abajo. Pero acá no hay certeza de que salga para arriba, porque acaba de hacer en los últimos 3 días 3 máximos. El del medio un poquito mayor, casi una cosa así hizo. No es un hombro cabeza a hombro por el time frame, pero en definitiva tiene este comportamiento similar de corto plazo, ¿no? Un máximo superior y un máximo que está más parecido a que al de la cabeza. Y esto es lo que hizo acá el Bitcoin, y acá está pagando las consecuencias. Probablemente ya se haya terminado esta formación, pero no quiere decir que esto, si el volumen sigue creciendo, la baja seguirá creciendo. Y el RSI es el que nos va a dar la pauta hasta que vuelva a cruzar aguas arriba esta línea horizontal que estoy dibujando y que parece que la dibujé con los dedos del pie. Bueno, nos faltaría ver Volt, que no cambió en nada, así que fue un video muy cortito. Volt no cambió en nada, dejó un doji con unos centavitos de retroceso, cerró en 11.70, está preparada para boom, para huir, está preparada para cumplimentar todo lo que teníamos previsto en nuestro trade plan. Y listo, a ver, ¿qué papel habíamos visto el otro día? DGQ, sigue por abajo. Este es un caso donde, por ejemplo, un papel que en un día de mucha debilidad no se desmorona porque está bien abajo, está en una zona bastante inferior de precio, pero tampoco sube y se mantiene intactamente abajo de la media móvil exponencial de 20, o sea, sin nada de volumen, o sea, todo este volumen que entró acá está intacto, que fue muchísimo, está intacto, están a la espera de ver qué pito pasa. Todo indicaría que debería retomar rumbo hacia máximos, pero por ahora está triangulando y manteniéndonos en el limbo. Amigos, hoy estuve muy formal, muy serio, no estoy con la voz, sí, la voz no está mal, pero estoy cortando a cada rato porque tengo esta molesta tosecita que me parece que es más alérgica que otra cosa. Así que bueno, pero vimos lo más importante, vimos el Merval, vimos Volt, vimos el SPY estuvo muy tranqui, muy neutro también. Miren, terminó en un doji arriba de la media móvil de 20. No hay problemas con el gordito pedorro de Norcorea. Está bien, está con una media móvil de 20 curva, con un RSI. El SPY, el índice de la bolsa americana, no nos debería estar preocupando. Yo creo que el mayor problema hoy lo tuvimos por este lado, que es esta tremenda vela, estos diarios. Fíjense esta vela del orto que nos dejó el petróleo, que nos hizo bastante pelota las posiciones petroleras, Petrobras, YPF, Tenaris, que estaban dando signos de fuerte reacción. Pero bueno, Petrobras no pudo sostener los $10, PBR, pero está muy bien, $10 es un numerazo. Acá lo tenemos a Petrobras, que ayer había llegado hasta los 10.15 o 10.14, acá,
Yo hice una buena corrección, pero también es una corrección sana. No, ni es un pimba, ni es nada. Perdón, pimba, no es un bearish engulfing, es un retroceso propio de haber tomado una gran distancia. Esto está claro, o sea que acá no hay secreto. Podría haber seguido, pero lo cierto es que tomó una gran distancia de la media móvil de 20 en este tranco que subió desde los 8,90 hace 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 días hasta los 10,15 como les dije inicialmente. Petrobras hizo un recorrido importante, así que venga y que corrija, está todo dentro de lo previsto. ¿Qué es lo que podemos hacer con Petrobras? A Petrobras le podemos tirar un Fibonacci desde este mínimo a este máximo y decir, bueno, podemos habilitar el 23.6 y podemos tener una corrección. ¡Qué hija de puta! Mirá cómo se clavó en el 23.6. Podemos tener una corrección hasta acá y ahora por ahí, el lunes, si está todo mejor, arranca desde ahí arriba, más de una vez lo hizo. Así que bueno, atento. También puede seguir haciendo un dibujito tiqui, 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 poinga. Así que bueno, veremos qué sucede. Les agradezco el like que están dejando. Les pido disculpas si esperaban algún comentario un poquito más ácido, pero bueno, ya les digo, tengo esta tensión de estar ahí tosiendo e interrumpiendo que no me deja despejarme un poco. Buen fin de semana a pesar de la lluvia. El domingo vamos a hacer un análisis técnico del Bitcoin, no sé en cuánto va a estar, y algunas altcoins. Muchachos, gracias, la hemos pasado bien, ha sido una semana súper interesante. PGR nos dejó mucha guita ayer, estamos todos muy contentos. Hoy le devolvimos una parte porque ayer nos pagó en exceso, hoy le dimos el vuelto. Véanlo de esa manera. Las comitentes de hoy podrían haber estado peor, pero no lo fue así. No está pasando nada, ni con el Banco Patagonia, como alguna me pregunta en Twitter. ¿Y qué pasa con el banco? Un día que nos sube el papel y pide, ¿y qué pasa con el Banco Patagonia? ¿Qué pasa? Estamos bien, estamos bien. Así que bueno, me abstengo de hacer comentarios y los espero el día martes, que vamos a tener alguna... seguramente ya lanzamos el nuevo ciclo de los martes en reemplazo de Bolsa para Principiantes. Gracias.